Þetta sérstakt á sér stað, eldar lýsa skýr. Ég man, saman göngum þennan stíg, aftur enn á ný. Ég man, ég klappa lófunum, ég stappa fótunum, ég fagna því að vera til. Ég klappa lófunum, ég stappa fótunum. Sjálum! Amari! Jó! Tækki gönguna? Já, jó! Abba með? Nei! Nei! Upp, upp! Við erum beinni. Erum við beinni? Áfram þá sem er. Jesús, erum við beðið að bráða þokkna hennar? Jesús.
Já, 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 já. Fjölnir. Ísar, ég er Nei, Jónatan. Hæ. Hæ. Hæ, blessu. Þeir. Nu är fjärrepil. Lokas pretil. Thank you.
quicker. Stíg aftur enn á ný, ég man